Prezidente Repúblika José Ramos Horta partisipa selebrasaun Idul Fitri iha Embaixada Malázia iha segunda-feira ne'e. Partisipa iha selebrasaun loron Idul Fitri ne'ebé realiza iha edifísiu Embaixada Malázia ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, eventu Idul Fitri ne'e foin realiza tanba sidadaun Malázia nian balu bá tiha Malázia no sira foin fila fali mai Timor-Leste. Antes ne'e Timor-Leste ho Malázia mós iha ona relasaun parseiru ida ne'ebé di'ak tebes, tanba Malázia nia embaixada harii antes ona hafoin Timor-Leste hetan independénsia. Hanesan baibain, rai sira muçulmanu, embaixada sira sempre simu sira-nia komunidade tomak ne'ebé hela iha rai ne'ebé sira reprezenta, membru governu, para hanesan halibur, hametin sira-nia kontaktu, sira-nia amizade, sira-nia komunidade rasik. I klaru, ho konvidadu sira rai. I eventu ida-ne'e, Idul Fitri, ha'u sempre nunka falta. Ohin daudaun bá iha Embaixada Indonézia, sira ruma liubá. Sira foin mak halo ohin, tanba elementus sidadaun malazianu lubuk ida bá liu, foin mak fila. I Malázia, sira-nia embaixada ne'e, ha'u kedas, mezmu antes independénsia, sira mai tiha ona. Halo parte mós ho peacekeeping, ne'e. Primeiru-Ministru, primeira vez ASEAN mai Timor, ne'e mak mai Malázia. Doutór Mahathir, relasaun metin ho sira. I ha'u, pesoalmente, relasaun metin ho atuál Primeiru-Ministru, Anwar Ibrahim, amigu boot. I ha'u espera, ho sira, i buka aumenta relasaun ho Malázia. Embaixadór foin hatete ba ha'u, agora ema Malázia barbarak mai. Semana-semana, ema investidór mai, buka haree, estuda situasaun para halo investimentu. Entaun, ha'u espera ke iha futuru, ne'e, investimentu boot tutan Malázia bele mai iha Timor. Enkuantu Embaixadór Malázia iha Timor-Leste, Amarjit Sarjit Singh dehan, selebrasaun loron boot Idul Fitri tinan ne'e hanesan ba dala rua nian dezde Covid-19. No selebrasaun Idul Fitri ne'ebé realiza iha Embaixada Malázia iha Pantai Kelapa ne'e, hetan partisipasaun másimu husi sidadaun Malázia iha Timor-Leste, mezmu ke ohin loron ne'e loron servisu nian. Malaysia di Timor Leste sejak berakhirnya zaman Covid, inilah kali pertama, kali kedua kalau dikirakan dari tahun lepas, perayaan, sambutan itu meriah sekali. Kerana seperti juga di Malaysia, di akhir bulan Ramadan ini, kita raikan Aidilfitri ini dengan penuh kemeriahan. Tapi beberapa tahun ini disebabkan Covid, tidak tentu itu. So, perayaan itu almost seakan-akan tiada. Di tahun lepas kita sudah mula meraikan di semua kedutaan besar Malaysia di seberang laut, di luar negeri, bisa membuat sambutan yang meriah. Kali ini, sambutan itu dilihat daripada segi kehadiran, penyertaan rakyat Malaysia yang ada di Timor Leste begitu ramai sekali. Boleh saya katakan hampir 90 lebih peratus hadir pada hari ini. Walaupun ini hari Isnin, hari bekerja, tapi semuanya datang mendukung, menjayakan sambutan Aidilfitri. Komunidade muçulmanu, liuliu ema Malázia sira, selebra loron Idul Fitri ne'e ho ksolok tebes, no kuaze sidadaun Malázia 900 mak partisipa iha selebrasaun ne'e. Reportajen Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.